Йохийт вай. Хьаден дий со сквадер? Алло. Со укх чу ва шоана, короче. Команда чу. Укх чу готов тоаяла. Чпокер вац. Чпокер араваьккхе, хьатасса. О, чу. Иса, мала, эба, и мустинг, то есть, укх чу я. Салам. Араваккха, рак араваккха. Или нова хьаюве. Да, пусть весь остается. Выбей. Хьаю аркъ саве. Да, хьаяла, ну. Ладно, вот я, шанкар. Бой. Молодец, хьал. Ер или? Ер яхе? Кхы хӀама хувца езий шоана укх чу? Отлично, отлично. Устно, аттайла, да, их. Приветики. До свидания. Ва алейкум салам. Аттайла готов. Бекхан интернет я не? Я нет. Аля паник яьккха гӀолла, ё-моё. Да, хая. Интернет я вообще могу школку. Да, шин тхо видео кхаля хьажу. Рустам, вот чё ты на стриме позоришься, вот скажи мне? Ва алейкум салам. Рустам, хӀанз а стрим шу? Бекха. Ва Бекха. Мичай, обещай, чӀоагӀа хабар да, прокачать, Ты. Ай, рекламка гиаз. Ты, бля, свою хрень убери, свою. Къамаьл хилар мотт цо. Хабар. Къамаьл чӀоагӀа дувц Бекхан. Snapchat, Snapchat, хьай чухьнахьа дӀаяха, озвучка дӀаяха. Хьай описание нормально Ӏоязъе, ссылку на группу. Всё, всё делай, со вай лелдеза. Естественно. Да, у меня какой-то доход, я чё-то не чувствую дохода. А мы дали партнёрство. Партнёр я уже. Плохо, а? Может, починку? Давай, можно. Муслим. Майский хами. Мича? Майский. Азаматский. Вот. Иса хами. Нехан вот. А мича вуд? Воскресенье. Там вот ду, да, да. А вел хьан, а чу вел хьан, 50, там вот беру. Вау, будешь хули в итоге. Да, да, да. Будешь хули. А чу вот. Август. Август, а вин дан валя. Ну, да, вас. Муслим, да, да, ты, блядь, да, Black Devil, кхы виъ ва хьона, бу ахир. Там хьона хидолча чун зелёный. Куда? Куда? Хьатира вуда. Тик хьажала. Гранат ю саг юс. А вот рахси. Узнись. Алиш кваях я. Я, я, уцен вади. Ва балкон. И сувач та сум. Ай, ой, ой, ой. Сум справа ух, тяк. А, чи мюч, тя чорсон са. А ца хачор. А. Каш чувствуешь? Панч, вирус. Савинуш. О, зло, ца уцентеш. Ислам. Авах класс. Вац, вац, хьежа ва хьо. Шиъ ва из, да, латташ ван там же стоит. А, по бац, аз хьатӀабайта. Всё, отлично. Так, бронежилет хуц. Аптечка, чуги? А, всё, всё. Мухаммед, чемпион мира. Ну что? А, я, чай. Кукареку яхача овла. Да. Ура бита улар хьакха. Да. Я, чё, А, блин, тӀехьашка кхы цаӀ ваьлла. Хоп, хоп, цаӀ ваьккха, хӀа, цаӀ. Чувствительность, слабый латтар. Чемпионе 20% нах яц, оказывается, кхоачаш потом. Значит, броник шлем Михайла, если хавала гварца. Цхьа чит тус го. Бля, мкъаз духовный салат дайс. Ва да, чахцан. Забанить вот сэр. А, платный дес. Я лузу, сом да лузу цунца бадаря. Уиграешь, духту мос. Хотя халца. А, вообще отдача, отсюда, вообще отдача, ни с точки отхода. Всё, ишта калаши дала ора геду. Ты где своя, я? 790. Цхьан тайпа ма да, цхьан тайпа ма да, сиди. Бухъан да чучум. Антиотдача чучу, баьчаш дӀайоахам, кусташ дӀайоахам, ваха да. Короче, дукха хӀама да. Бекхан су и цари. Нагибать бекази. Ала, всё, ица, кхы дийнахьа леза урс. Короче, так, дӀадаккха минус, сяд ла, харца файл удалить язун. Скорость. Баьнца аркъуш шо кегар милил. О, ничего себе. Всё, а ваш. Ну, лучше хосту. Уздохи. В школе. В школе домашний. Бекха. Шо? Всё, оказывается, Тима и цо донат яхани цо 500. Я не знал, хин да, цо. А чё у тебя не запустил? Я не знаю, почему заглючил он, что ли, или не запущен он был. Одним словом, не пришёл он. Ну, запись хьежа, смотрю. Донат тӀакхлац. Короче, вообще без задержки хьажавар со. Не фурычит. Так. Не фурычит сама конфигурация или интернет? Нет, это всё в сумме, по-моему. Короче, очень мощный компьютер должен, интернет. Ну, такой, как Флептовский по улице Победы 1, да? Вот, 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 вот. Ничего, рак, Хасан. Ну, а эти, ну, а? Юх, сан кхын дӀачу, телефон ехта, во вес. После здорово. А? Мост ситуация строится, домик ждут тебя. Ещё раз, да. Ох, ох, метка чаха? Я, щас. Да хул все гутти хьажлач шхори. Помоите. А я мычал. Кому хочет его? Кому хочет его? А где гаситель number one? Топ игрок. Муслим, сомневаться даже вай, да хочет, если не хочет. Ага. Не, цан тоже что-то цадохар. Просто я хамахуй, например. Я, Ислам, аркъасал. Мудик бол. Ну. А, школе болаш ба, да, тебе? Школе болаш ба? 80. Эй, цхьа запаздывать точно голосу. Цхьа иштта зависать санна. Цхьа иштта. Да. Это, блядь, сейран, блядь, дӀакхоа мотт. Яц, вай доху. А, вот та удар, хьалпуш. Со цӀо да удар мо. Со цӀо и. А, хьацӀо со вац. ХьацӀо точно вац. Со Ислам точно вац. Арвялари. Аркъа сырс. Тхьада вуш а ухчи. Овчи. Ори багӀа. Шортик аккуратно. А, во, со цӀагӀа да, йихи да, лелаш ва со. А, я шмами. Печаль, ма цӀа. А, ер фи, крайний дом би, Брэдденка. О, цӀа би, солуч. Скоро аркъа сыр молар. Полностью. Аркъа сыр. Антенна да я не вижу. А, секунд вахту вроде. Сабар де, сункъал вуца. А, вы, домаш тихи да, ца лел. Хачу хац. А, та, лечкъи варас. Уцӏа виса. А, вила, варус. Бас, чу, ца. Он, видать, это, поджидает его. А, ну, что тебе, Крис, меча вахани. Да, школер баш, хьат бахкар кежи вахал ижус. Ца шо хьачувари, хьаж борсо. Ши ца во. Ама вац, хьажа, школе бож лорби, ха. Бо хеш. О, вар хьона, ханаг бакъ да. Патрон дац. А? Дац. Хьам ица яц уч. Гуки патрон дац уч. Вари? Дац. Уч хьачу да уч, скорее всего. А ме дома ихи да, ца вар уз. Хьачу волча чахьа? А, хьахадрига или рядом с домом, или скал хорус. Во, во, ухчу, ухчу. Нича. Что там, вахчу? Давай. Мяч из юхьи. Юхуц. ДНК. Юхуц. Юхуц мяч. Юхуц. Хьо моц ада топ тарта. Ехал, Вода. Ехал. Вода уз ухчар. Вода уз. А, вода, вода. Вода уз вац. Уз, а, уз. угловой, крайний дом чу хиннадац? Ну. Хьахозе хьалалаш сразу. Сали фу чит да, макс да, чит, чит. Да, да, чит тукмусна. Платный, приватный чит тух. Из яц, ваха яц, зи. Да, я. А хьалсаг дал то я. Любой дукхун та. А? А ваха хьалсаг любой муча худак. А худак, да, интерес яц, инсан вообще. Луз да яц. А то нормально, да, луз. А километр я вот, да, баргаш. Аз арф тренинг цадар аз из. Да, хасик. Аз хасогаш долгий процесс. Файл жач хьаштуш самое. Да я хоть дома чит бадре. Хьагожин день. Йоха. День цунс чит. А, пиццун цунс чо. Ваха цунс вообще. Тем изи. Хаца баьцир лай вахцу. Удогъи ташки чхана вай вари. Сон ханва. А, хану, хану, сон чхана. Вастан вот тема сон. Хьо и ташки чхана. Брат, автомат корендиш, цигери. Патронаш хьогели Скар, топовый МКУ, иге дваххаду думч. Чо? Со чуханар ди иге дваххаду дум, сама да, цо. ДӀачувожа, первый этаж, хьалхашкара хода, дӀачувожа, с левой стороны, слева кхы цу верзи. Муслим, селхан точки мишта еттар цо? Да, да. Еттар цхьан точки. Да. Залаш хьакха, лакхе Ӏовлар ви. Баб прицел два читаем, ас. 8 икс ещё. А, четвёрка. Четвёрка, что есть. Сол. Ори. Снайпер ами. Ава, абешну. Ну, чё, по школе, да. Мутант ты чё, мутант. Ничего есть. Чё? А чё, сразу? А, патрон, да. Сразу? Зон, сук дон патрон. Ага. Цох кук ат яш, тет ма хитрис цан. Мотоцикл азу. Да, и чё? Эмки патрон ещё лишний. 40. Я, сугу хамяч. Эй, сага томбе дальше шо, кхийжа ва сахьат миланди. Зоне доху. А? Зона хабо. А я с инфа сали. Со школы была, да? А где да? Халк узвить. Эхи сагмиш тун. Вот сюда. Прям в школе варить. Мотоцикл там. Мотоцикл игру царци ката. Аз мотоцикл игру царци дукха лайгицу. Хабаса. Мустан баргуцун сахя. Аптечки. Бинт шат хошт. А. Ава, дукха моц. Я, я, и аптечка. Мича тирун чуш. Школе. Ой, лабалш зон. Аш бахапна, они через это. Баха баца, муслима ехчу. Ехчу. Уза хьадул, уза хьарбул бийца. А, фи, бассейн чехту. Хьадул да, чуть дули. Дул, дул, дул. Устреть, борыч, хьадул. Бож лахтон пайту. Пайта. Аскар хӀама тӀехту. Болик кихо. Ма ашти япа. Ту бусу. Доли шили жон. Херат эшчика туда. Ер стрейт буцу. Буде, а узон ашта стрейт буцу. Дамаш саг йоц. Сара дукха дӀабахаш са. Каж баххож мацкоца. Вообще, да. Да, ца урби тёлшо за. Ну, студио. Мича бажа ту? Да, да, 200. Прям на метку тик сана бана. Ца аз урби тёлшо. Вырубить варгат сун. А, ца гяна тӀешку, сун хьалишку. А, из метка яхи цик сана гяна тӀешку. Хьадия да, да. Сува чом чайтр. Я, вио. Вожлачун, вожлачун. Эй, я свил. Я да, да. Зона гӀашта вара, цӀагӀа гӀиш хьадвар вай. Аха, акъо водаш латт. Справа. Мича хьайта? А, да, ладно. Извини. Я рук, тварь такая. Ца, на 250. А я хочу чуть правее от него. Гена ихи. Узлакъи. Black Devil и ничего. О, я, это я щас вырубить начал, фоган то лучше. А, зул. Лучше халишу. Анц ван хуйцис. Халеве халишу ца. Из гаьна тӀехьашкадахийтар, цун бӀарг жух латт сукъс. Стойки. Шиъ ва хьона, нийса духьал хьона, справа, чуть правее, гаьна тӀехьашка цхьа латт. Вожар хьаводар, вейри? Справа. Слева, вери. Да, да, чё? Хэппи. Дика змей йоккхай, опа, алузиш йоацаш нормально. Бикин иззал аз лораяь волаш хьалъяваьха ну цар са гаьна тӀа. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Фу деш я, Берти? Отлично, отлично. Видишь, да? Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Сали. Хьай. Хьай, дедел хьа. Фу деш ва, скала? Мишта? Да. Фу я, настроение? Закон. Калон не люблю, я. Хьано аьннад? Аз алкхал ма яр воз. Хьа? Дедел хьа, Сали. Дедел хьа. Ӏам яц, яц цхьан нана. Яц, пока. Пока я 30 лет не один, не кей. Ну, знал, дальше вот. А езжа дӀахо. А иштта, Сали, покоритель дамских сердец. Блядь, ты стремиться, да, да, они покорители. Меня иногда твой стрим смущает, Рустам, я не могу полностью раскрыться, блядь. Стрим, стрим буду. Стрим буду, брат. А, да, Аллах, хочу, адуз. Бакха. Ха, ва будда я. Ну, дукха бий хьа, хьежа дукха. Я, са 1000 саг ва. Ну, 1000 саг я. Хьан чӀоагӀа звезда хьавалца. Ха? 1000 саг, Иса. А ца чё, 300 аьнна, ца 1000 мегар хьо. Да. Ца йиша я, ца я. Из пока гӀаттийр вац. Пока нормально усу, я. Я. Ибрахим, адар. Малейкум, а чё я тебе подумал сразу? Я, ну что, хой? Сысал. Уз. Сысал, тут. Радоху, Гергопол вер, Гергопол вер. Бекха. Фи, тасал, тасал 50, а 50 рублей, тасал гуген сики. Прикол. Да, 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 50, да, миллиардер вон, 50 рублей. А, саттос. Да, да. Фи, ха, зо вообще. А, да, донат три, донат, ты донат. Са вот сики, хаву, са чувак, вот сики. Ю. Ха? Ха, мишта вес, Вайнах, Вайнах паб набрать, то? Или вайнахский стрим, или... Или вайнахский бантик. А дукха иш хуболш худ дести. Дукха набирать стримаш мишта деза. Просто стримить деза дукха. Селхан ловш да, ши новый подписчик, иштта хьайцар. Из эциг вата, ма, цхьа маневр яхка эциг. Да, бехк звонит. ГӀазкхий ца бувц, интерес хургьяц. А, не, чисто цох рассчитанный я на именно вайнахский стиль. Хала хул, хьажа да, хала хул, да. А, кхы цхьа подписчик хила. Ага, отлично, отлично. Э, дола шоай мостик займем. А, виъ сага, кӀезига хӀуц, ну. Ай, ус, а вошан кхо саг ма вац. Ай, со вац, да, хачо, йохо. А то слышишь? Вац вайца, бехкан вац вайца. Ай, со хьайя, да. Пока вот, да. Шо кеш ма яни, ойша. Ай, ай, шукъи арта сар баши. Прикинь. Артист. Ар да. Ай, да, шо топ-1. Бекхам вац, мала игра де. Ай, ну, хичо классно. Арсен Дилыш. Они понимают, кто тут просто тащит. А, вот. А, Ислам, вау. А. Аркасыл, Ислам. Ар дули? Ар дин пуж, ар ула. Давай, давай. 52, ё. Поздний зажигание, ну, вон, видите? Чё? Бека. Шо? Инет пропал. Инет пропал, йоах Ислам. Ща вернусь. Пускай, мисс Шихамбиле. Ща вернусь, всё? Да. Вернись. Как раз, как раз. Беку не брать? Топ-класс. Беку не брать, тяга же. Бека ца брать. Как раз Ислам хьаскилга хьажа новкъост ва. А ты не зашёл почему-то, Руслан? А меня выкинул. А, дули. А, хьачувоаг ва сан, сабар де. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Туда, статус ломуг да. Ещё. Сейчас загрузится, мишта. Сани муга дале, схатла. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Арлахъ бекат чур. А, из поезд Москва, Анапа поехал. Если в складе валаж, это его вечу дивяну, интересно. Гаситель, вон, да, очень. Да, да, легче. Э, сардале, хьо малув сона хьалха, Миша? Ха? Ага, ага. Ца дӀагӀо хьайна. А сом уже валаж вийско. Хьо мишта Ӏочувоал, зӀамсаг араваьккхача, хьо мишта Ӏочувоал? Ший ара, ну, это, именно. На, вот ещё родил, бетта, ухо, 500 рублей. Хьамдал, Иса, хьежат хьам. Цхьа хӀама я дувц. Не зря уж здесь. Я, на. Аз хӀама ду цун. Вай нах саг араваьннав аьнна, хьачувоагӀаш вий из. Вайна эздел мичад хьа? Из жа улбал яц, там бог бан. Аттайса. Пятница, ладно, ведь. Ага. А из наоборот тахан чӀоагӀа дала дезаш ма далий рузба, рузба. Дийнахьа хӀанз ший рузба чӀоагӀа дан хул, Ӏадажат. Ший хӀанз хӀама чайман. Иштта вувцарг вац, ман. Иштта хӀама а даьнна, Ӏадажат, иштта тешиг ба вац. Теш ма ве. Стоп игрок, вов, бал, шоай комната хувца, шортик или гӀарма е. Сто, любой шаг хьаха бежа. Ай, топ игрок, чухьна бомбаш етте хьахаза еза ми. Для этого он и есть топ игрок. Мама два склад. Узохи. Алло. А, сомлоуж ва Исламан. Мичад хьа, мичад хьа эзел. ДӀагӀо. Исфиарда ловш ва. А. Сом ловш ва, фахая. Зенда лай гӀолдар, гӀолдар. Исфиарда ва. Долху мега, ачувяня дагар ловш. А, да, да, Анди, Исфиарда ва, типа, да, со сай хьуц ловзачул, сай цхьа да ловз гусана, халдали яли. Да, да, да. Да, да. Скилл йой, скилл йой, яц аз яхар. Не, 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 да, да. Шо уже кӀаьнк кинут вя, да, ди. Да, ва, кӀаьнк ший арик хал. Арик хари балрал. А ну, хьачувалчи. Связь. А, ё хьачувале, шин тӀа записка тӀа яхчу, тӀа вахчу, записка яхчу. А, ти тезар цу. Аз телефон ти официально давал, пауза тоил, стрим, топ игрок, хьавоху, Рустам, хо донат ё 50, 100, 200 рублей. Де, дес хабар дус, Мухьаммад пин соглас. За доказал. Так, измо, она, в общем, доказать не дес. ЧӀоагӀа хьадаьккха баьт. Ха, доказать не дес, я хьажи, а. Донат кинул на 1000. Ты проверил донатилку, анимация, всё выскакивает? Ты озвучку поставил? Да. Авал хьай, хьаташ хьахозар бекхани къамаьл хӀама дахкалча. ХӀама дахкалча стримча. Это чё, плохо, что ли? Хоть кто-то тут общается. Так задумано изначально. Да. Къамаьл ладувгӀа аьнна баьхка ба или хьа стрим кхаьча баьхка ба, Ӏа Са стрим мех, сун стрим мез. Къамаьл ца деш хой стрим. А, да, да, хьамо тайса бац, барги. Ой, нах хьа къамаьл ладувгӀа аьнна боагӀа, худи боагӀа. Ала описание чу, сегодня в эфире Бекхан. Комеди Клаб, я. Я, мелпа. Бекхан, доки къозна байпич. Ай, сахьут авал хал да. Магайн де, квартире саиш. Пиздецкий, да? ХӀама Рустам, моя хата, ничего. У нас внизу гости. Я знаю, слышу. Ана амуду. Рустам, если кто-то зайдёт, скажи. Руслан, Рустам, хьавел, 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 хьавел. Рустам, на. Я полезную вещь скину. На. Тебе это в хозяйстве пригодится, может. У тебя точка, что-нибудь нашёл ты? Нет. Руслан, тут скар лежит, только без патронов. Заберёшь? Я вот эшкар домик шнох би. Скар заберёшь без патронов? Садил баха. Иса хьо хурал да. Китайцаш бушан ши де дагда. Иса сабар дала. Аде вялуша. Всё. Опа, а вот его встретили. Там у тебя прицел здесь. Есть у тебя прицел какой-нибудь на карту? Хьалаш кон иса. Хьанигин тола доктор. Молодчик, да, доктор. Не ол, магата мия, не радуйся. Бехк хала веза, блин, тола да. Я. Раш, у тебя есть, ну? Нокнуться ма да, да, чонцу. Ничего, мне. А, ще ушел. Ще ушел, ще ушел, сувин. Авулар топ игрок. Топ игрок. Иса, ушел, бо. Цу цӀогӀа бу. Цу цӀогӀа бу. Ухчи. А. Цхьа патрон дӀатоха. Убежал. Цхьа лакхе вон, такого, такого. Добей тора. Въехал. Ладно, и давайте, салам алейкум, лучше. Куда, Асан? Да, кого вы сына лацкиш? Да, да. Са, а чё? Хасан. Цхьа моттиг йихшан. А, дош боя. Боя, хьавел. Са дела, самоубийство, ё. Кокнутый глаз. Ага, хӀара вожу. Туда на рожон пойду. Слева шагать должен. Бля, граната кварза, бля, бы чё, да, я вот расскажу. Почему, почему лакы? Ёц патрон. Справа вон, как, справа вон. Патроны кончились. Наушник жди, кяц, а ебать. Яц. Ну что? Яц, яц. А iPhone наушник же, смотрел. Дика хоз, хоз и справа, слева. Да, хоз. Чё ты? Бекхан. Ну, я наушник заказать, да? Мало. Хилар цига воагӀаш хилар. А, бека. А? Фу доаккхаргда яхар, со кийча ва-кх. Видеокарта да вай. Рустам, фу дагӀар вай? Это ещё учитывая, что там быстро мы нашли. Видеокарта ты имеешь в виду? Или всё вместе? Не-не-не, видеокарта, всё вместе, это конфиденциальная информация, братуха. Ты мою контору не пали. Ну да, 14 с чем-то, да? ДагадоагӀа. Сона дагадоагӀа вай переписка са хьалдий, не знаю. Четырёх чуна яхар, да? Да. А шести? Шести уже за 20 тысяч, вот, брат. Ай, 23 ма дахкац цунах. Ну, 20, да. Шорта ахча дул, шорта. Да, хӀанз ма дийо, хӀанз ший последняя квартира Ӏаш тӀа. Кхоана ломма массахана ахча дул. Дика, ший хан, ший пайда бола хӀама доаде ахча дий, дика. Видишь, теперь хату взял, хорошую хату взял. Уже получается, один раз он щас полетит, нормально отслужит полгода, и всё. Чу аьлча, на нормальной хате, достроенной. Мага худо, ну, худи уже, да, в этом времени ремонт рядом, где. Мишта яр, Бек? Из квартире. А. Да, ладно, службе, вообще, уже дачу мать вещь, службе, по идее. Мишта, ай, хӀанз из декабре ял ма йоалий из хьалъетта. А чо хьона ремонт, иштта, примерно, ши-кхо бутт боаккха беций ремонт? Ну, в принципе, юха бӀаьсти уже, я смогу туда заехать. Уже ши мебель, шмебель, все дела, да? Да. А ер хӀанз хьо вахаш вола хата, цхьа тайпа сдать де, хӀама де йиш яц? Яц, ер Ӏаьдала кера квартира. Из да, ер да, или иш. А, йоккха я аз вӀаштӀехьа доале, цхьа 50-60 тысяч да. Ай, дукха ма бий нах гӀаш баха безам болаш офицераш. Валлахь, иштта йоккха аз хӀама жуттаргья аз аьле. Ну, там газовый печка ютаргья аз, холодильник ютаргья аз. А, ну ты, получается, ещё и потратился там, да, с квартиры? Чё она, то есть, туда-сюда? Да, в принципе, хайра хӀама потратиться даьд аз, да, умывальники, обои, хӀамаш, бехаш вахкачу. До тебя хьо ваха хьо хьаяьннай чу? Я с 12-го года здесь. Ой, блин, дукха я хочу, вах. 12-го года. Ну, 11-м году саг йоалаяр, со 12-м году чхьачвер ваха. Ма непривычно хана хургда из, ходи? А мишта дац, из хала да однокомнатная квартира, и лаьтта хилар, и дӀаде, хьаде. Мича ва Ӏа хӀанз? Троицкий, части квавац. Со бӀаргавайча бале автомата кагетта эттар, ну, цига латташ вар бале, со дӀачу эттача хана сайран. Кайр ванур мис гӀазкхий бале. БӀаргадайна, Рустам, автомата схватиться мишта дар со бӀаргавайнача хана. Со хьо пятка чу Ӏочудаха юхадена хургда хьона цун. А ну зай кхийрон, ну, я, автомата кати, ай, сай, Ӏадма хуги, я. За что, за что они дают? Я ла, ту сун Ӏатакра, дӀавам со кхойго. Мне до пенсии оставался месяц, а. А вал пенсии кинойся. За что? Я жить хочу, я. А ну, мага, заранее хьал я квартире, я, их царм уже привычка. Гума гой хьона метка латтача. Ва, метка латтача, опа. Сквад ещё вот. Со воагӀа, хьона меттел тӀехьаваьнна ода везар ва. А, лакхе ва, со кӀалумат вар из. Аркъал сона развит. ТӀехьаводаш лелкх со. ДӀачухьакхбе хӀама. А вахту виша? ХьалтӀаваьлар из? А, ка, вот что, вот что ты чё. А, валлахӀи, вай долх хул да тӀаккха. Бля, там спа, а там макрон. Лела, вай рашти боагӀа бу хьа, кеш лела. Гес хьама юхча вообще. Гези, ба. Шо мелис. Тапчум коряр, сом патронаш доасма. Бля, лут. Суг дон патрон, ха, хьавел, хьавел, хьавел. А, второй броник хьайта учул. Ладолас хьачувалаш хьо сед мага. Ду, да. А, иш боа, там ещё. Боа, боа. Боа, боа, боа. Эй, хӀанз вай жа особенный стоп юх, шамбериш. Сразу рашти боа. Ба, хайра би кхийтан за сацин ба. Пистолет хитин кхийтар, цин хӀама. А, да, битир ас, чот. А, шо, агал дал, мо полностью агал мо дави, просто те удалил, бля. Ай, арчо хитин вас. Топу, М. Увеличенный ПП я, чё ли? Топу М-ки дар хахцун, рюкзак сун корве баьхтар тиш, тиш. Рюкзак, по-моему, второй. Молушин колёвый. О. Короче, чё, чё вы? Мала, хасак видишь, шам, здесь. Ну, штурм я ведь. Сабар, сабар. Масса гор, сундак вац. Цаӏ вайга гӀашвадар вар, и цаӏ цаӏ лелаш хьахазар со удаш. И всё. Сквад халижите, запомни, ши сагуш. Сквад. Цаӏ, ши ма вари хьалаш. Прицел ещё, ма. Да, я. Да, я. Прицел, мя. Рюкзак корту балу. Бра. Голограф есть? Окей. А вот так бы шане. Чёртик, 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 йихи комнате вуша. Цаӏ коридора чӏохайна вах шоана, да, деревянный щиток жо. Са хӏама кхетий со. ДӀатоха хӏама миша, лелаш ма дийша. Суга мах дийша, са дӀатоха хӏама. Суги хьавел баха, да. Красавчик. А, хам 68. Хьачу. Слева цаӏ ушёл. А, цаӏ хьатӀавера шоана, неру шоана, хьатӀавожалахь. А! Ши вар хьавота. А, фу, вуша, за тоцан, за патрон тоц. Хьавота, хьавота. Лакхелел, лакхелел. Хьавота вай цӀиха. Сада, сада, лакхелел, хьаштус. Лакхелел цаӏ. Муттуж вал бой. Лакхе цаӏ лел. Ала вел из. Су броника не, завалал. Бля, лакхелел. Мишта лаца гора за? Раши тойве, масня раши таха. А калаш хайц. Садил, а жиш хьамехт доттелц. Давай, долхуй. Абри, Рустам, сых мали, сых. Хьадала, хьадала, хьадала. Хьавола, хьалтохуй, старый. Нету, Рустам, Рустам, го, го, го. Ты чё я? Давай. Давай. А то сени, бля, индейец. Там шахт су саг вар. Ай, вар лакхе, 1000% саг мар лакхе. Давай, давай, тише. Бля, тише беха, лашка я. Ну чё, улз мой, эши, бля, улз мой. Шва муар ши матка. Ай, лакхе вар, лакхе, лакхе, ачхи вар, сай, я же не придумаю. Значит, он ушёл. Лакхе Ӏочухьежа вар, яла вар. 6Х хьайна деций шоана? Дец. 5,56 хьайна деза? 7,62 хьадал. А фу де вайнса? 8Х мегий? 6. А, из миха, а? 5,56 хьайна деза? Цхьа 30 тасс. Хьал, хьал, машен не сарда. ДӀа ма багӀийталаш, дӀа ма багӀийта. Чай уж дебилаш. Хьал машен хьайийца бохк. Будка йий, будка, хьашта йий, хьашта. Чот хала. Всё. Кхы цаӀ вон цига. Сарал, сарал, сарал. Ничего вроде. Или кхыла ихе вагӀа, или УАЗика ихе тина гӀоппас. Шорт калаци сар, мала, рош. Бе машен Ӏооттаяь, чола машен хьайийца бохкалаш. Хьашташ саг вий хьажал? Справа проверь, даёшь. Справа. Хьашташ, хьажал, хьашташ. Ай, уз ма варий из. Ну чё вар из? А, помощник. Ну чё вар из, а? Волов, волов. Наниг жа, он ерман если 8 фи. Ну, хьо кхыбол им шо дешан. Мича вар из, вош ханар? Ещё. Обвес. А, да, я 28 бинтом дусу балда. Зон мичай. Эй, я далил долхой. Машин мичай. Машин я. Шала УАЗик хьайтул, шала УАЗик хьайтул. Хьайтул УАЗик. Сан хьабоаб шо. Долх, долх. Алала, эхтиха. Гадка хьалоац вай, гадка. Ӏашлал гадка. Мага хӀанз каст хьалха йицъяь? Ай, мичад, жеммярс. Тал цани гицели каст. А, дим зинзира. Каст очень опасно, да? Ан, аджи, кашта раш, хайески, аспалу. Ана, цогош ман керта хьакъи ди, Аллах авен. А, ваьннав да ир гӀо да яхи. Ты, наверное, сам это замечал. А, помощник уже. Машин яхсай, машин еза. Кийча хилалаш, автомат наготове хьаоттийла. Ай, лутать яц шоана даже. 5,56 шорт патрон да шоана, 90 штук, хӀана деза? ХӀана деза? Э, хьажал, шоай хьа лутать деш наӀараш йий. Цараш дӀакъовлаш, физ, наӀар дӀакъовлаш дийша, типа, чтоб не лутанный мотт долаш. А шоай хитам дойш. Врасплох лоац веш. Слишком коварен. Ай, ну если выживать-то надо. Ший де да интернет выбрали. Осматриваются, осматриваются. Сейчас я тебе. Че ушёл справа стороны? Хьавар хӀанз зараш тӀа. А вот ты, чувак, ещё. А, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, ихи цӀеноч. Гранат почти. Чинана кӀага долт укхо, и татези, у ебучий, бля, пингу. Хьалавел со, мол со нихи. А, сабар дал, сабар дал, сабар дал. Иштта хьалавел. Сабар дал, сабар дал. Ура, ихи баш. Раш, раш, принимай. Красавчик. Вал, вал, вал. Ассаламу алейкум. Хорош. Хави. Ва, ва, ва. Шортик, шортик. Сосед, сосед, цӀа моццу. А, ох, чу кхачван. Бля, ну, Сквадирует сыяш. Чё вы? Она я хрен. Блядь, вот это пинги. Блядь, ахандан. Сквади, мультик иви сквади. Так. Эц, эц. Сулейман. Снайпер яц. Ай? Снайпер. Снайпер, да. Ой, сога яр шоана. Мича вар? СКС. А, СКС. Это вот. А для шестёрка прицеливаюсь. Можно. Мотоцикл. Бля. Иса хьайда чо кхиччире? Я узур, бля, прикинь, себе вектор, алма. Хьаша, хьаша, хьаша. Дупа, да, дехьа вара барам, сага, уза, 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 уза. Айва. Ал? Гаьна бараш. А, луту, луту. Ца гӀодаш ва цара. Перезарядка езар, Мухьаммад. Да яхла, и 8X я. Я себе, али. Аш стример вот даже лахтар, хьал? Ага. Прям хьанарезкаш хьайма, если. Чит шалата. Слушайте, слушайте. Справа. Вот, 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 а. Ничего. Потом Аллах ти рашти. Нава. Эй, град. Эй! Бу. Пацан таскать. Донат вир, блядь. Де вара ворцах ца, блядь, ту ворс. Амбах нормально, изр. Блядь, как всегда, круглый мёртв. 1000 са пинг хьаятта йицари, ащида, блядь, аз хай хьадаьккха дар царна, блядь. Зависнуть, тада зависнуть, тача ат хьакъар. Телефоне интернет подключить я резко, блядь, дика геркс на стабильно. Баргиж на месте биви. А, Рустам. Оу. Подожди 5 сек, я щас с телефона подключусь, намного стабильнее у меня будет. А, он, телефон, ничего. 4G. Мегафон, это дика. Сулейман, нас четыре. 5 сек прошли, да? Алло. Оля. Всё. Всё, я готов рвать и метать. Дубль 2. Давай, давай, давай. Если это йол, сабот хайр, мала, иса, исцейрин, ис 12 хани всегда. Да ладно, сам 12. Децяха. Сен до хо. Очень много. Роутер ла. Ла, от роутера провод бухс хьажбила. Напрямую это сахни. Е от роутера провод бухс хьажбала. Роутер ца бохча напрямую это сахни. А. Со напрямую компьютер чу алер, тховчур Ӏочу ажа. Распределитель. Ши вышка чу прям божа, Ӏочу божа. Ай, ну, Рустаме мо оптоволокно хьажцӀа дош да. Я, ладно, окей. Не лагов, не фагов, да, кайфуешь. Ваш из лахтар хайри укхун пиер, я. Оптоволокно. Есть я, ца юрнда лахтар сун хьалха. Е, е. Тховд лакхе антенна сян. Находишь? Хос, хос. Зависнуть ма дарий со. Шин зависнуть даьдий. Всё, да? Зависнуть даьдий хӀама да, 1900 пинг ла. Телефон цани. 32 секунда зависнуть. А, вахан. О, Ахмед, вообще, сервер гнать же мод. 33 ма мучи са пинг. 31. Мачизик бахан, на 68 ма. Сервер, да. 66. Ераш вий со хьахьокхараш 6,24 килобит в секунду и 3,45, 8. Бешеная скорость. ПКТС, 0 ПКТ. ПКМТКТФ. Входящий, исходящий скорость. А, всё, хорошо, хьажал, де. Хьажал, хьажал. Е моттигаш мишта хет шоана? Фу хет хьона, Ӏийса? Давай. ЦаӀ УЗИ, шиъ УЗИ, цаӀ УЗИ. Шо еза ма еза квартираш, блядь. Сахь да. Ай, дулл шоай квартира, дӀаяхьа шоай дукха. Давай, дӀадолх вай укхаза, еза уж квартира, долхут вай. Сона царна цхьа хьавел укхаза хӀама де. Просто нах бийцам, поддельности дӀалелда. Новый август. А, варде. Китайцы. Да, тоъал народом Ӏокхоссадала шоана да. Острове. Из хуя-то вай, панда-то вай, мы, блядь, из хуяш-то вай, блядь, я же учёл. Заметьте, я, если он тут бабин хубон. Ма шоана царна ши саг, кхо саг. Ой, цаӀ, ши. Ши саг укх шоана, два на два деш. Ши саг, ши саг, ну. Давайте, пацаны, порвите их. Давай, давай, порвать будет шанс. О, уж. А, да, ин сунжил то. А, ши укх кхо вац. Бекхан, ты за двоих. Конечно, любой ситуация, любой непонятная ситуация, Бекхан. Шендар сумаслина, авян валя, сапожим битни. Рустам, самое главное, слухай. Да. Кого? ДугӀа лимон елаш. А, чпокер, опа, такой. Со вар сан дайтта. Бедапуш. Ус доми вук. Да, да. Сахмалило, сахмалило. Пошёл, хан, цу атаковать, твой сук, хамяс просто. Бар патрон, бусу. А, бар патрон, царни складыш кӀалтӀар ма яхьа. Мага, держись. Мы тебя знали как мощного Уже знали, ё. А, бит бы автомат бивал жувал. Садил, садил. Вот, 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 оттяжку, оттяжку. Где эта мразь? Она вот. Да, не добивай, не добивай. А вот же он, а вот это, Хорошо. Лагерь хьаетит суккингер. Оля, оля. Ай, хьавал. Ащид ба, Рустам, хьавал дитсун хьам. Ай, давал тигин, ащид да гуллай. Хуйня, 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 хуйня. В жопу тебе. Дох хьам да, блядь. Хотя вы что, я ещё лил, блин, сам лил. Началось. Хьай, дело цхьа митсуна, заери. Мага, я танцую, а, кӀалтӀар ваьккхачун. КӀалтӀар ваьккха вар аз. Ну, ты, есть X3, есть X4, кому что? Зун сосновки ещё, пацаны, если что. Халал, халал машина ещё. А, ахар помощница шку гишан. Ай, давай. Это фиру, фиру, фиру. Хьай, дело цхьа митсуна. Бля, хьанна дархам валер сона. А, да, фи, калаш. Бля, беспощадный саг упал. Эй, патроны здесь, эй, патроны мне нужны, да, 28 патрон, да, бля, ши. Это аш патроны, что, а что, да, хьамя. Бля, хӀаьта дали хӀерхцуш, дохк хьам дийца. О, ма злопамятный саг ва, хьавала ишит, бля. 72 патронаш. Ай, да, да, цаха, су дам дац патронаш. Се МК патрон. МК патронаш дийва, атасу. Аз чу Ӏатайсар МК патронаш. Мича, цигича? Укхаза Ӏатайсар. А ераш дац, 7,62 патрон, ши дира дохк хьам дийца. Хьайцари аз Ӏатайсараш. Дийцад. Хьона гӀулакх кхолландари аз уж хьадара. Прицел мича яхар, Ӏабех четвёрка. А са хой шоана, X3 я шоана, второй броник я шоана, хьамия саг вий. Патрон есть. Маза патрон молодец. 7,62 есть. Пятёрка, вот да. Бронежилет мича циги. Зоне хьачмал вар вий, тут мост хьалаца беза шоана, кийча хилла дергиш. Патрон, броник, броник мел жар. X3 я шоана, сука, X4 я шоана, бе. А, машина же мешал. X4 хьая. А Рустам, чё, он же главный стример. Не, не надо. ХӀун йолаш хургья. Да, Маган, да не, ему всё мало, ему лишь бы лутать. Карел бийла, блядь. Блядь, мел хӀама наворот, я. Второй броник я шоана. О, Рустам, чем ты его так зацепил плохо, что он не так? Он на всех такой. Тут вторая каска есть, кому? Мне нужна щас. Да. Вторая каска. Есть. Цу грибы чура гӀо со, братан. Второй броник нужен. А то УАЗик латча, а то адыш. Прицел хӀама лишний яха, вайн дам яла. А оттал машин. А оттал машин. А, да, дехьа оттал, дехьа. А, ер оттал, хьа, ер а оттал машин. Дехьа я, мача, вариант, я, точка везу, а оттал. Давай, следующий, молодец. Так, точка бегал, доллар, баллон. А. Бумага. Миллион. О. Адреналин дӀамайнай. Ӏочумал. Старый асфальт. А, да, а то я же молодцы, жизнь. Да. Снайпер, 5,56 лук. Вообще, да. А, уличный папа, я, чё, и? Да, я, всё, его, и. Сун чо чо, ага, миз. Хьадалале, малах тушенцы, ге. Прицел есть, сун прицел, я. X4 суги, а залги мен дию. 2X алло, а. 2X алло, маленький как раз. 2X пейн, я. Эй, эй, 2X, хьайоале УАЗик. УАЗик, слышь? УАЗик, хьайоале. Хьашлал, чохна, хьаш. А, сабрил, сабрил, ха, дашлал, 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 дашлал. Дашлал. А, мотти, мотти, дашлал, наоборот. Вай дӀадахьа деза вай цун царни. Бля, мича отта хьалю. Дашлал, чохна. Элаха отта яхац я. А, ях, ну, дӀадехьа ял, чу чарх эхтаги дӀаваха веза цига та. Уза отта, уз. А декъон, цар мишта эхтаги мича хов, сун йихи хьаддаккха эхтаги. Наоборот, цига Ӏобахка безаш ба нах. Б, Б, еркӀен сомала из. ДӀадахьа деза тебе, цун царни. Фрил, фрил, да, сага хӀама хойш. Б, Б. Ер, блядь, самое интересное, ши служить мехте водитель, блядь, эй, баха, бе. ДӀаяхка еза, дӀаяхка еза, сара. Четвёртый человек. Ха, ха, вел, ха, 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 ха. Тешка оттал, без палева лафи гоме. Ну. Шо? Сколько, у тебя сколько, скажи мне? 40 рожки. Да, задом хьаша, что дал, сразу хьача ша, да, вот. Прицел хьая четвёрка. А. Снайпер хьамиша вообще, цанца. X6, X6, скажет, я. Снайпер хьани гиша вообще сам по себе. Ца автомат их сукаме, су. Юмпик, Ерман. Юмпик увеличенный ПП коля яхшин, лелуч. Хау, хау, су гиха. Йо, далел, ухан далел, ухан далел, малый, он вектор, и цун ниже языка. Алло, далел. Пламегаситель, йо. Пламегаситель, есть, он халил. Хьажал, хьажал план иштта шоана. Хьажал. По-любому, шо, е машин оттаь хов, шо выцеливать, хьажал да шоана. Укхаза хилалаш. Следующий дорожка мициг балаш бола. Аз цигара встречать да шоана. Я мага зависнуть тюрьму. А хьажал, дяди, хьал, хьавелу. Цул чӀоагӀа кожа УАЗик ераш лелатар, йо. УАЗик ераш, на, дӀагӀо веццо, блядь, УАЗик ераш дӀагӀо. БархӀажа цхьа кожа шайча УАЗик ераш. Так, у нас это милый закон. Ан зон мичахьа хул, жду играл. Ну, 100% сосновка подъезд. Шоай отметка дӀаяхал шоай, масала. Футбол, катка. Сона примерно хов футбол. Ну, я буду, что аж. Бет ба алю бер. У меня был план, но он, увы, не прошёл. Разведка у вас, да. План. Высовываться ма дий, цу кубан. Рустам, хьай задница Ӏаяхкалца прицел. Нийсса цу кӀаьнкага дӀатӀехьа. Нормально, нормально есть. Ай, Аллах, со Алишкин, да, вообще, да. Там пацан, да, Али, да. Права шайца хубия. Да, да. Тоже, авиачан права бия. Со Маугли фу дегӀар. План, план мис Рэмбо са дӀахо сонал. А, да, лакхе ура вах вал, сан лакхе. Операция «Чёрный тюльпан». А, тюльпан са, а чуш ту жала. Не дай бог. Ца ихеш тӀакхваллан ставис. Бля, валлой хьо ставис, а валлой. ДегӀвара вот тӀакхваллан. А, пошла она, сон вахшала, а. Иштта дика веза, хьа типа шо хьашт доагӀа аз лакхера. Хьай, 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 ада хӀокхуги. Эй, я. Стратеги чӀоагӀа ма вай, сона вахча. Я, у, фу ду. Хьавола, Ӏадела, хьо ма гӀолла, хьо мича вуд. Ман ва, хьавола. Я, хьо ачу виж, хьажийс а мишта, хич вижира вижи. Вижи. Эй. Ши даьлча, нормально, сардал шин. Ачгъол валил сар, хьакъан. Ем закона йист цар, право ава, хьала чизра. Баги йох, мага. Хьаьший гуша. Баги шо вара. Шоана тӀа эшкай. А. Йо. А, уже ему план у, нахуй будет. Мага, полиция, милиция, полиция. Полиция машину взят, он уже. Ну, всё равно. Полиция, я говорю. Вдруг подумают, что это. Шо айди вариант я шоана даже. Хьама делаю. Даже та та сам да, что. Поздно. А, вож о, да, твой везу, старый. А, та на ту валя. Ага. А, полиция вож да бу. Да, да. Машина. Слушай, пока. Чар ихтар вай, а заян дари шик эхтигиян, ваш аз оттяч оттей тайлари. Минус шлем, бля. Бля, мутиц кертчу. Мича багӀаш? А, КамАЗа тешка. Слева. На КамАЗе. Бакхан, они вот, о, да. Ага, ага. дар чу. Я, дукха метте яц цун тӀаккха. Чарха дукха метте. Всё, 10 секунд, и зона пойдёт. Цу ара бараш боах, мусол сагаш. Тешка боах бу янц. Алышка. Ну, там забыл душу. Табу, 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 табу. Блядь, аз хьай задница Ӏайехар. Аз хьай задница Ӏайва. Цига царна доагӀа да дон кхача. Да, не. Чу коксаш. Сейчас кнопки дукха Ӏатувсам, всё, индейк. Тувс бомбар да. Просто вож мост вол дехьа бала смысл мичийца. Ща попрут индейцы. Братан, щас тебя завалют. Братуха, я сомневаюсь. Я как чёрный тюльпан спрятался. Чёрные тюльпаны, да. А вот из корабля два чела подошли. ХӀанз из мост багӀаш бий, западня мишта хьалдаш хӀанз. Шин саг. Они из-под моста, что ли, подъехали? Да, они корабль приехали на другой остров. Щас им тиша бала, миш бала сан теш. Но, сарен чашкар. Ма ет, ма вай патрон, ма ялчин патрон. Ла, кузов вайн лаьтта нисикъи воли ту вен ворс. А, ца хьадехьа вадар. На другую сторону моста. Поперек, поперек. И вай клиенташ мичаб? Ши даре муьяьнви корабль царна. С левой стороны цхьа корабль бӀаргагу цунна болаш. А, болаш ба шоана. С левой стороны. ХӀа, вай оагӀув острови, а с левой стороны нах ба шоана. Опа. Вай Месси чо хич аш тусна, шу зуш. Да, да, чёрт. Лодка шана, но берега тӀа. Но, домашка ба нах. Пока в эту зону. А, ну, саг вио. Уда, уда. Watch, watch. 92-м году он блокпост стоял. Без паники. Чё? Нервы, нервы. Дрожит у тебя, да? Бар лача. Кийча хилалаш встречать де. О! Са, са, бутла, бутла, йитта из лут, йитта из лут, лав гяхчон цна. Цхьа вари из. Сразу думаешь, что это жена там. Бля, мет хамай, бля, алло, бля, алло. Та вот здесь, ха, дым на абу бужа, а вот здесь. Ляу, ляу, а чё, лав? Ты чё, разъящик? Ай, тас ха цхьа дин тас. Вай, вар, вар, зе. Ай, дин тас ха цхьа. Кросс биште, а? А, тохкажа. Че здесь? Нах ха цхьа, бля, ва, на цхьа ма жи. Эш, брат, хьам хьа истинзара арбана. Мистер Мага. А, дегӀа, сона ма. Патронаш мукъа да, сона цхьа, 30 патрон бал, сона 72. На. 70. На, мескет кан ербон, я. А Рустам, хьо сона безе, хьо дам емучи 72. Я, хӀанз хӀинца. 8Х есть ещё, да. Хьайги ту, устаз. Да, да. Арца да ваьху. Цам да вин варас. Кадукка ви ваш да цидома. Довр хьал йо гӀудаш ва. Да, каска вариантами, а, скоро. Первый уровень, это. ХӀанз, хӀанз хӀаьта Ӏаш тосна. ХӀанз план ма яй, хойша, масаг ву иштта, зал сус. О, эла яха, цига вообще виха. Полный набор ву. Машина, машина ихтай вай. Пазики. Ца. Ца, а? Залал, залал, залал. Салю, салю. Эй, долха, Ӏочувоша, Ӏочувоша. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Мансуй, мансуй, мансуй. Давай, давай, давай. Справа лакхе гутре. Цхьаннен керта кхетаде беда вал. Уса, блядь. Лакхе слева. Уса, тылыс. Уза. Ай, а то деревень хан. Отряд, бля, хочу. А, да, обычно, да, на 25. Уже нихуя, я на тех шпаш. Цун дроп пишет. Жена. Гранат дац шуга? Аптечка ял сона цхьан. Ай. А, так, сука. Как бы я чё, блядь. А, тхьана хӀокху чӀоагӀа вудаш латтар, бай, ну, дойча. Я, аша вай ханначура Ӏобаьхкар шоана, вай. Давай, давай, выживать, Тихан, выживать. Я, блядь, фокус я, чё, ничего е. Аккурат стол, аккурат стол, аккурат стол. Уже самое не поднимешь, уже смотрит. Тяжко, ради хайет, слад. Сзади стрел, выхын чрев. Пир, би, пир, ген. Бля, маэстро, е. Поэтому цунна кхетар вайна цу багача. Сделай использование читов, а ты, бля, цу нереально, Рустам, цу мишта хьату. Ага, да, аптечка вац. Минута до зоны. Слева хӀанз хьатӀавоагӀа хӀанз. А. Тасел чӀоагӀа да. А, ваха ма. ДӀавохийтаргвац. Нийса гаьна, нийса духьал хьалтӀаоалий лакхе. Мича хьалтӀаоалий? Ший нийса тӀехьашка вара, булг балац его тӀехьашка вара. Мича хьалца. Упс! Секунда арабича хьожаргдац. Ан вад водача тужи ахин вача. Эш тулуй веагӀа. Атта уцу. Жить шемас хьатӀаяйцар, первый выстрел вон горц. А то Фокс текхаш, вот текхаш, вал везар, аш, бля, вал ма везар. То читам открыто. А, легвац. Один минут. Из мост занять, цхьа саг ма вийцар мо. Ай, дала, как хьакхалар ам хӀанз. Мага, хьар вала. Бля, хьайитта ног тутюр, ца дӀаваьлар. Ца вала. О. Выходи. Иду, иду. Кайля, цхьан, иш бобиш бахьа. Ал сапарат, да. Хили бабеш са, да? Бе, арми вуде. Максимальное убийство мел еш за бой. А, пацан. КӀезиг, кӀезиг ме. Да, ой, хет тут. Хьабили? 22. А, shit. Как хан го, есть служба. Как минимум 30 за бой вину. Скромничает. Валяй, буду. Игра лучше, а чё, хули, блядь, сосредоточиться, где зона, блядь. Или что, хули, блядь. Да. Чё, или мне есть игра лучше. Или стратегии, блядь. Ну чё, он держит, а ту хуй, а отдачу контролирует, то я отдаю. Тупо рашит, да, а вах сразу. Чё? А, да, господи, первый топ-1, а, и Горячая чурчхела, горячая чурчхела. Горячая чурчхела. Аз ту первый топ-1 мацан, Иса. А ну игра 4000 часов леза виса. Ну, соло чё, редко лолдур со. Так, всё это время топ-1 иш команда смеха я, а сейчас леза яха я. Ты говорил, убери. Первый топ-1 яхар, а 400 сахта леза я. Убери их все, Андреас. Просто а чё, самый топ-1 мистер Ван. Малайрес. Слута автомат и глушитель валаш, 76. А, Роза. Подожди. АВМ и бей валаш. АВМ цани первый раз третий класс ца стия калтур бяхарас. Представляешь, третий класс ты уж согласен. АВМ цу багач хьачелар, ас на хьа я. Бля, диким дяч фан цаз, airdrop чума третий класс. Да, вел веш третий класс юлали, лег мо. Мобильная версия школа. Вешта ма хиннай хьалха. Со хӀанз 400 сахьат со леза. Чуть-чуть 200 сахьат на слабом, зависающем компьютере леза, согласен. Да, кӀорда яйта шоай квартира. Вахун метта яьр. Хьаедо жӀали, бля. Рустам, тут мага замахнулся на такую карту, как у тебя. Думает, у него получится за 14 тысяч ухватить её. Надеется. Ну, ты чё, за сезон лимоны делает? Я имею в виду, он за 14 тысяч, как у тебя, не отхватит. Ты не забывай, что за такую карту сколько стоит. Ты смотри в магазинах. А, здесь. Бля, дебил. А, чё, бедлел бу интернет ловилыш. Здесь, дорогие. Тура, вада децр, хандару. Садись, садись. Не, гости. Чего удобно? Находись. Садил, садил. Напротив дол, инксунжа, напротив дол, дом ши даш бора. О, даш бора. Ну, и понятно, кичу. Вали нахуй. Вали, боже, боже. Страшно. Мичара вури? Блять, хьачувала шиъ дӀаваьккхавар ши, нанай кӀага дултӀ ахар. Бля, хьачубаьхкар, тхан вара, ма. Бля, ан, шиъ, хьа шиъ дӀаваьккхавар аз, блядь. Кхоллавар. А, цаӀ вийра аз. Со хьавоалаш чеман са бой, дика бой дӀаяьккхалера. Ший вар эвиж вахшан 100%. Са цаӀ вон лакха. О. Лакхе вийс. Ола, хьай гранаташ. Я, школера хьачубоагӀаш ва. А, цу здани чу дӀагӀо. Хьажа, хьачубоагӀаш хӀанз. А. Да, галогар по-ицки варс. Сразу дӀагӀо. В доме лут яьй ваш. А, да, вайна хилва, да. Стенашка кушана. Двухэтажки. А, двухэтажки, шмуш. Прицел хӀама чу ли? Да, я. 3X ёнс кунези. Гер, голограф герас. А, у домике, двухэтажки, таш бакуш. ВСС. Справа. ВСС. Сзади ва. Вай хинна здани чу хьачубаьхка баьхкабий? А, вай хинна здани вац, хьалхашка вави. На, хьаэцла. Долгра. Да, бугӀар латт. Из яхача чиги, коллиматор хьа. Голограф. Ну-ка. Виъ саг ва шоана. Вот тхо да шо. Шортик топот ма делаш. Салам. Лакхе тхо. Ва алейкум ассалам. Машаллах. Что да? Слушаю. Вижу, пока. А, Бекхан, да, охал. А я хала йолас, может, аптечка. Болик хӀама йиш. Да. Ай, вилас, аз ус кура ихе из де душа, гаса. Ничего. А везет. А, цун просто аят. Ай, аптечка яц, ди. Я, я, слушай. Хьач, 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 буар, да. Хьач, буар. Мага хьатӀа везро. О, да, цӀа хьаер. Красавчик. Сагритик. ПацаӀо. Ну да. Ӏокхалвар, Ӏокхалвар, Ӏокхалвар. Ӏоволла, Ӏоволла. Цхьаькха вац, вац. Хьарехкал цхьанне хьагӀоттавел. О, да, цӀа хьаер. А, цу уза хьахо, уза, уза, уза. Уза, уза. Инг 06906 Морис. Бля, броник, аптечка хьабеш, всё. Лут хьаметар ю аш. А, лут. Хьадла, хьадла. Хьадла, хьадла. Нека. Даур халки, няра велсар. Семёрка дийца. Да, да. Бля, аптечка, а, свои, бит бой. Бинт же шанс. Бинт же есть. Курдес, бич, бля, мучали. Прицеляться, царей. О, ещё шорты, прицел. Бинташ, аптечкаш. Топ, М-ка, скар хьамаьца. Скорее, хьамаьца. UMP. Пятёрка деза ма. Пятёрка же 72, душан 30 патрон. Ага, хус. Пятёрка деза. Деза. 30 он бон, да? Он бон по 30. Бронежилет эндуш, первый. Да. Ща зону ча. Тихий мир. В принципе, может. Цо уж муда, мича-то. Мича есть? Алло, на Н цӀенаш тхулт вах. Четыре лах, созвонить. Болик хьамаьца гиги. Хьасан, фу деш ва хьо? Энд хьалаш ховс. Вообще вину азе. Чё ты хочешь? Кусаю. Кусаю. 48 аж живых. Штурм. Я, зон, зон. ХӀанз вайна гарца хьадийтараш бий. Ана. Привет, пока. Дела веке, ви бах шей дия дакъа ца бах. Ай, бала. Ахан, е цхьан ву герст воц. Аш, де буле муч оти аз. Так. Ничего ти. Ау, ца ши ца, ца, ца ти, хьале ви ши шанс. Е, ада, ада, ада. Шлем хьай цох вис юх. Тешка мяциг. Цик оцис, зарядка. Хват сюда. Цик, киса йол. Ай, путь киса, киса йол, хьалох, не вес. Бинташ дежа. Арта самоц. Аптечки вот. А бинташ аптечка. Першем хамельца. Да, там же. Уже кейж бар, ама. Я чё, бронежилет. Бронежилет другое дело. Юатыш болик хьам. Слева. На вышке, по-моему. Я думаю, я. А то ещё. Лутать, бог ты. Вай хьалхашка бу, хьалхашка бу. Грохнуть бой вай. Şimdi böyle paket edeceğim. Сенсор мешал. Позвони. Зона 30 секунд. А, да, ва, гуд, ва, хьале ма вес. Через 9, 10 секунд зона ещё, да, кросс. Алло, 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 зона ещё. Хьасан, Хьасан, салам алейкум. Ё, бля, мишта. Ё. Аллашкале. Бля, то Али Баба, аш да, бля, из мы, ну, что там ещё не хочешь? Я, зу, бля, ты же, вот, вот же, отъехал, шла, су. Вихе цаӀ вар хьо. Алибаба, да. Ну, ваха вийна чу ховсу, товр аз хьанна герз. А, ваха, ваха, кар йон чу еттар, блядь, ши пулемёт ну кар е. Вот, аха, та, та. Цу цӀагӀа вар хьо ши. Хьо арабаьхьанц. УАЗике тӀеш долаш ху. Ава, уж иккиш дий уже. Я, еттар, я. Оля, Оля, батташ. Вырубить вар хьо. Гранат дац? Вырубить вернулся, я. А, вырубить вар. Ну, да, то есть вырубить. Хьан фон я ты? Ну, а ты ж. Жизнь, а то, а то. Ну что я тут, блядь? Блядь, только го спасти, верно? А, баха, хьандици. Да, салам дандра. Ва алейкум салам. Ракаш ловз Ӏомабеш да вай. Да. Телефон латиаш, хьама ясла, ахи ти. Хьану телефон? Кита. Кита, да. Ай, де Аллах, хьан ба чуми вас, волейбол валас. Жирок ура касре. Дег, волейбол чуми вас. Хьасан. Ва, Хьасан. Давай, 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 хӀама йоал, хӀама йоал. Бекхам ву дулхьа хьайца. Миш ву. Волейбол луш. Я, блин. Маля бургас я чу. Вас. Алло. Якъой во, блядь. А, я, музыка, ну всё, алло, давай. Хьасан. ХӀаьта юкъ-юкъе гӀолла хьахаза деза Ӏадувцаш дар. Хьасан. Э, валар. Э, хьачу, ворс, кеш, валар. Алло. Надо чаёк надо выпить. Блядь, не чаёк, не знаю, я там выпить, чашка плов с курицей там, чай, кофе выпил, пришёл. Две. Плов с курицей, чай, кофе выпил. Курица, да, это, на завтрак вместо бутерброда. Целиком. Да, да, да. А, да ладно, какая курица? Чисто. Устхандух, устхандух, вот что самое хорошее. Самое удивительное, чисто шашлык да мас, устхандух, любитель вас, вещь вообще не утро. Это я не для того, что шашлык, да, и туда-сюда. Для здоровья, мы не уходим. Ва, Ӏовдал, хьа здоровье аз юцар. Шашлык дац аз юцар. Мага. А. Бекхан, это сваргени. Вайну. Бекхан через 30 лет, а? Да какой Бекхан? А, отец нормальный, хоть плотный, всё. Мужик. Ой, он мекнул, я. Бекхан через 30 лет, к его возрасту Бекхан это уже. Я ла, блядь. Цун муса хотя бы характер дала, дукха хӀама добиться дала, да? Военная выдержка вообще, афганец вообще, блядь, хьавоа. Тянь, хьайн дорожки ци, адыш заниматься де, тренировки. Чё это, ой, пугу ча мел бо никъ, бля, 12 килограмм яха я, чё? Яхтай де, баги яхтай. Не. Исламом кроссе арва. Ай, фуди вал йор ислам. Исламом кроссе. Ислам ещё не до конца мой юмор понимает. И тебя вылечим, я Лоренцо. Да. О, магу вылечили же. У начале моттар аца хӀама, блядь, духьал волаш. А, бека любой хӀама со ма вай, вал сразу. Ши цӀагӀара ма ву. Саг ва хьона, саг. Ус. Второй этаж, балкон, тӀехьа вахана. ВагӀе. А. А то автомат. А, уч вал. А яхе петух, уч яхе. О, уч вал. Дебити, блядь. Китайцы че де. А, подружка. Кхалвар мича ва? Балкон ва, стопудово. Хьона мичара я стажа? Справа дом, дёли, вайна лохе, трёхэтажный. Хьал бугӀитача дичо дочош. школера хьачухуш латт. Бля, ма жо сатем бо саг вай. Да, кхо кхийтта болаш Ӏамаш веза. Вале дач хьакхалхьаьчун, бля, кхалнах вот. Добить ма вела, ну, пункт. Калаш, вот. Тарак волча тарван. Райса вар хьаарцу валгой, лакхе лачкъа вахар. Живе наклад. Би беттача, би, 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 блядь, а беттача, аули. А, китаец, ну. Ой, ой, ой. Who you speak English, oh? Yeah. Китаец, ши дер. Хьаволча хьачувадар. Кора ар после балкон, балкон, балкон. Ар балкон васкер. Мына UMP патрон, да? Канистраш хӀу дий тӀехьа? Бля, ничего. Жан чакъа вяхр с винчестер. Вот чего я ху. Ащи да бля, мдайерс карьерза, бля. Рустам. Ау. Хьасан, Хьасан, чо? Телефон дӀатоха хьа. Тхьовра, тхьовра телефон дӀатоха, яра. Ладно, вот всё, пацаны.